Hola, hola, hola. Hoy estamos aquí, un nuevo challenge de pronunciación. Vamos con trabalenguas, tongue twisters, así es. Pero primero suscríbanse, activen la campana amarilla, denle me gusta, compartan, contrasten y comenten. Esa es la mejor manera de agradecer a quienes creamos contenido, porque mucha gente me pregunta, ¿cómo puedo darte las gracias por lo que haces? Compartiendo, contrastando, comentando, suscribiéndose y dando clic en me gusta. 5 cosas que no demoran más de 10 segundos. Ahora sí, vamos con el primer trabalenguas. Primero lo quiero pronunciar yo, que no soy nativo y estoy asumiendo este reto, y después vamos a escuchar cómo lo pronunciaría la persona que tiene una pronunciación, sí señores, nativa. Round the rough and rugged rock, the ragged rascal really ran. Vamos a escucharlo por el nativo. Round the rough and rugged rock, the ragged rascal rudely ran. Otra vez. Round the rough and rugged rock, the ragged rascal rudely ran. Ahora quiero escucharlo por ustedes. Ojo, vamos a escucharlo. Round the rough and rugged rock, the ragged rascal rudely ran. Muy bien. Ahora vamos a hacer uno un poco más complicado, un poco más avanzado. I suggest that you chew a few chips and a chop at Skipper Zips, Clipper Ship, Chip, Chop, Shop. Ahora vamos a escucharlo por el nativo. Aquí yo creo que sí me van a dar madera, mi gente. I suggest that you chew a few chips and a chop at Skipper Zip's Clipper Ship Chip Chop Shop. I suggest that you chew a few chips and a chop at Skipper Zip's Clipper Ship Chip Chop Shop. Bueno, pero ahora quiero escucharlos a ustedes. Vamos a ver. I suggest that you chew a few chips and a chop at Skipper Zip's Clipper Ship Chip Chop Shop. Muy bien, muy bien, muy bien. Ahora vamos con el último. Vamos con este. The storm starts when the drops start dropping. When the drops stop dropping, then the storm starts stopping. Última vez. The storm starts when the drops start dropping. When the drops stop dropping, then the storm starts stopping. Oh my God, that's so difficult, lads. Ahora vamos a escuchar la pronunciación nativa. The storm starts when the drops start dropping. When the drops stop dropping, then the storm starts stopping. The storm starts when the drops start dropping. When the drops stop dropping, then the storm starts stopping. Y ahora los quiero escuchar a ustedes. Sí, sí, sí. No se me asusten. The storm starts when the drops start dropping. When the drops stop dropping, then the storm starts Pero stopping. muy bien, excelente. 3 trabalenguas para que ayuden a soltar esa fluidez que necesitamos para hablar inglés. Así es, si no practican, ¿qué pasa? Pues no aprenden. Para poder llegar a tener una pronunciación fluida, ojo, no nativa, porque si no somos nativos, pues no podemos tener pronunciación nativa. Para tener una pronunciación fluida, tenemos que practicar. Practice makes the master. Very good, lads. Recuerden suscribirse, activar la campana amarilla, dar clic en like, compartir, contrastar, comentar y muchas gracias.